Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတချယ်တို့ရဲ့ Christian English Class Channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်တချယ်တို့ရဲ့ Channel လေးကနေပြီးတော့ e-learning နဲ့ပတ်သက်တဲ့ knowledge တွေကိုအမြဲမပြတ် share လုပ်ပေးသွားမှာဖြစ်လို့ like and subscribe လေးလုပ်ပေးထားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် Okay ဒီနေ့ပြောပြမယ်တင်ဆက်ပေးမယ့် video လေးကတော့ grade 10စနစ်ဟောင်း English ဘာသာရပ်က Unit 3 title က The Moon ဆိုတဲ့ title လေးဖြစ်ပါတယ်ဒီ video file လေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပြီးသွားရဲဆိုလို့ရှိရင်မေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေကို comment မှာခြံပြီးတော့မေးထားခဲ့လို့ရပါတယ် Okay အဲဒါဆိုရင်ခြေတို့ဒီနေ့ grade 10စနစ်ဟောင်း English ဘာသာရပ်ကUnit 3 လေးကိုသွားကြည့်အောင်ဒီချက်ကစာပိုက်တွေကိုမဖတ်ခင်ဆိုလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းရှေ့က pre-reading text ကလေးတွေကိုဖတ်ပေးပါတယ် pre-reading text ကလေးတွေကိုတော့ဒီချက် type ပြီးမလုပ်ထားပါဘူး pre-reading text ကလေးတွေကိုဖတ်ပေးရတဲ့သဘောတရားကဒီ passage တစ်ခုလုံးကိုမဖတ်ခင်မှာ passage နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်အလက်တွေကိုသူက thinkingလုပ်စေခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကမေးခွန်းလေးတွေကိုမေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီကျဲကjust reading ဖတ်ရုံလေးပဲဖတ်ပြသွားပါမယ်နောက်တစ်ခုက passage တွေကိုဒီကျဲဒီဖတ်ပြီးတော့ချက်ချင်း translate မလုပ်ပေးပါဘူးအရင်ဆုံး skimming and scanning ဆိုတဲ့ reading technique တစ်ခုဖြစ်တဲ့ general overview ရရှိဖို့ရန်အတွက်အရင်ဆုံးဖတ်ပြပါတယ်အဲ့လိုဖတ်ပြတဲ့အချိန်မှာကိုကဒီစာပိုက်ထဲမှာမသိတဲ့ pocket တွေရှိရင်ရှိမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် grammatical usage တွေကိုမသိဘူးသေးတဲ့ grammatical usage တွေကိုတွေ့ရတဲ့အခါမျိုးကိုမသိတဲ့ pocket ကိုဘာသာပြန်ရမယ့်အခါမျိုးတွေမှာမြင်ချောင်းလေးတွေကိုတားထားခဲ့တင်ပါတယ် Karen လေးနဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာ general overview ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီစာပိုက်တစ်ပိုက်ကဒီ passage တစ်ခုက translate လုပ်ဖို့အရင်လွယ်ကူပါတယ်ပြီးရင်မြန်လဲနားလည်လွယ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ passage တွေကိုဘာသာရပ်ပဲနေပေါ့နော် paragraph တွေကိုဖတ်တဲ့အခါမှာ overview ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် skimming and scanning အရင်လုပ်ပါ question တွေကိုတွေ့တဲ့အခါမှာလဲဟာလားဒီ question နှစ်ရွက်ပါတယ်ဆိုနှစ်ရွက်စလုံးကို skimming and scanning အရင်လုပ်ပြီးမှကိုရတာကိုစဖြေပါ okay အဲ့ဒါဆိုခြေတို့က unit 3 the moon a nice place to visit ကိုတွားကြည့်ကြရအောင်နော်Okay, the moon a nice place to visit. Pre-reading test က question 6ခုပေးထားတယ် Number 1 question ဒီ What can you see in the sky at night? What can you see? မင်းတို့ဘာကိုမြင်နိုင်တယ်လဲ in the sky ကောင်းကင်မှာ at night ညအခါကောင်းကင်ထဲမှာမင်းတို့ဘာကိုမြင်နိုင်တယ်လဲဒါဆိုရင်ကိုကောင်းကင်ထဲမှာညအခါဘာမြင်နိုင်လဲ star Okay, the moon, etc. Okay. Number 2. Do you think the moon is like the arc? Do you think, mean the la, the moon is like the arc? La ga kaba ne dure lo the the la. Da ro tayaw yeအမြင်နဲ့တရားရဲ့အမြင်နဲ့တူမှာမဟုတ်ဘူး။ကျန်ကတူတဲ့ထင်မယ်။ကလေးတွေကမတူဘူးထင်မယ်။အဲကြတော့ထင်တယ်ဆိုရင်လည်းထင်တယ်ပေါ့ yes ပေါ့။မထင်ဘူးဆိုရင်လည်း no ပေါ့။ Okay ကျန်က yes ဆိုတိုင်းလည်းကလေးတွေက yes လုပ်စရာမလိုပါဘူးဒါ just thinking ပါပဲเนาะ Do you think there is life on the moon? Do you think မင်းထင်သလား There is life on the moon လာပေါ်မှာသက်ရှိတွေရှိတယ်လို့ထင်သလားထင်တယ်ဆိုရင် okay yes ပဲငယ်တုန်းကဗာလဲအဖိုးအိုနဲ့ယုံလေးရှိတယ်လို့တောင်ထင်သေးတယ်စံဖွတ်တယ်လို့ထင်ကြသေးတယ်ဟုတ်တယ်မလားထင်တယ်ဆိုရင် yes မထင်ဘူးဆိုရင်တော့ no ပေါ့ Has man ever been to the moon? Has man ever been to the moon? လာကဘာကိုလူသားတွေရောက်ဘူးသလား Okay Number 5 Do you think the moon would be a nice place to visit? Do you think မင်းထင်သလားမင်းတို့ထင်သလား The moon would be a nice place to visit လာကဘာကသွားလည်ဖို့ရန်ကောင်းမွန်တဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်တယ်လို့မင်းတို့တွေးသလား Number 6 က Would you like to travel to the moon in a spaceship? Would you like to travel? မင်းသွားချင်သလား to the moon လာကဘာ in a spaceship အကာသယာဉ်တစ်ခုနဲ့
lag bao me to chen la. Okay. As in paragraph 1. The moon has been described by songwriter and poet as a place for a romantic escape. We know, of course, that the moon is actually a very hostile environment for human beings. The moon is completely devoid of water because the force of gravity on the moon is much less than on the earth. The moon is much smaller. Its surface is about as large as Africa. The lack of a strong gravitational pull has caused any water on the moon may have had to leak out into space over there 4.6 billion years that it has been existent. Of course, since there is no water, there is also no vegetation. So if you go, bring your lunch. Okay, translate လုပ်ကြည့်အောင် The moon has been described. The moon has been described. Basics เนาะ The moon ဒီဖွဲ့ဆိုခြင်းခံရတာ The moon လကဖွဲ့ဆိုခြင်းခံရတယ်ဘယ်သူတွေအားဖြင့်လဲဆိုရင်ပြုလုပ်တဲ့ subject ကနောက်မှာရောက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် by နဲ့ထုတ်ထားတဲ့ basics pattern ရေးထားတယ် by songwriter and poets တချင်းဆက်တဲ့သူတွေကြပြဆရာတွေအားဖြင့်လဟာဖွဲ့ဆိုခြင်းခံထားရတယ် as a place နေရာတစ်ခုအဖြစ် for a romantic escape စိတ်ကူးရင်စံတဲ့ထွက်ပေါက်နေရာတစ်ခုအဖြစ်တချင်းရေးဆရာတွေကြပြဆရာတွေအားဖြင့်လကဖွဲ့ဆိုခြင်းခံရတယ် We know, of course တကယ်တမ်းတော့ we know ငါတို့သိတယ် that လို့သိတယ်ဘယ်လိုသိရလဲ The moon is actually a very hostile environment for human beings. For human beings, လူသားတွေအတွက် the moon is actually လာတကယ်ကိုပဲ a very hostile environment အရန်ကိုစိတ်သက်တဲ့ပတ်ဝန်းကျင်တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကသိကြပါတယ် The moon is completely devoid of water. လာဟာလုံးဝကိုရေပြတ်တောက်နေတယ်ဟာလား devoid of water ရေမရှိဘူးရေပြတ်တောက်နေတယ် because ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် the force of gravity on the moon စွမ်းငင်အား on the moon လာပေါ်ကစွမ်းငင်အားဟာ is less ဆိုရင်နေတာ much less ဆိုတော့အများကြီးနေတယ် than ထက် on the earth ကမ္ဘာမြေကြီးပေါ်ကထက်အများကြီးနေတယ်အဲကြတော့ than နဲ့ on ရဲ့ကြားမှာဘာမြုပ်ထားလဲဆိုရင် the force of gravity on the earth ဟုတ်လားကမ္ဘာမြေကြီးပေါ်က the force of gravity ထက်လာပေါ်က the force of gravity ကအများကြီးနေတယ်လို့ပြောထားတာဒါကြောင့်မို့လို့လာပေါ်မှာ completely devoid of water ရေလုံးဝပြတ်နေတယ် The moon is much smaller လအရန်ကိုသေးငယ်ပါတယ် The moon is much smaller comparison နှစ်ခုကိုနှိုင်းယှဉ်တာဖြစ်တဲ့အတွက် D2 ကိုသုံးထားတာလကကမ္ဘာမြေနဲ့နှိုင်းယှဉ်နေတာ The moon is much smaller လအများကြီးပိုသေးပါတယ် Its surface is about as large as Africa SS တာမှာ D1 subject SS တာမှာ adjective ကို D1 ထည့်မယ် sorry subject ကပါစကားမှားထွက်သွားနော် Its surface ထိုဟာရဲ့မျက်နှာပြင်ထိုဟာရဲ့မျက်နှာပြင်ဆိုတာလရဲ့မျက်နှာပြင်ကိုပြောတာ subject ကအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာ X the IDS X the လရဲ့မျက်နှာပြင်က is about ခန့်လောက်ပဲရှိတယ် as large as Africa Africa တိုက်လောက်ပဲရှိတယ် The lack of a strong gravitational pull စွမ်းငင်အားပြင်းထန်တဲ့စွမ်းငင်အားလျှော့နေနေခြင်းတာ lack လျှော့နေခြင်းဟာ has caused ဖြစ်ပွားစေတယ် any water ရေတွေ the moon may have had လပေါ်မှာရှိကောင်းရှိနိုင်တဲ့ရေတွေက to leak out စိမ့်ထွက်သွားတယ် into space အာကာသထဲကို over the 4.6 billion year that it has been in existence သူဖြတ်ဆပြီးတော့ဖြစ်တည်တာလဆပြီးတော့ဖြစ်တည်တဲ့လွန်ခဲ့တဲ့ 4.6 billion
နှစ်တီကလေးကလပေါ်မှာရှိကောင်းရှိနိုင်တဲ့ဟလား the moon may have had လပေါ်မှာရှိကောင်းရှိနိုင်တဲ့ဘာတွေလဲ any water ရေတွေက to leak out into space အာကာသထဲကိုစိမ့်ထွက်သွားတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် the lack of a strong gravitational pull ပြင်းထန်တဲ့စွဲငင်အားလျော့နေလို့မို့ of course ကဲကိုပဲ since there is no water ဟာလားရေမရှိတော့ကြောင့် there is also no vegetation အပင်လည်းမရှိဘူး so if you go ဒါကြောင့်မို့မင်းသွားမယ်ဆိုရင်တော့ bring your lunch မင်းရဲ့နေ့လည်စာကိုယူသွားပါတဲ့ okay အဲ့ဆို paragraph 1 and 2ပြန်ဖတ်ကြည့်အောင် the moon has been described by songwriter and poet as a place for a romantic escape. We know, of course, that the moon is actually a very hostile environment for human beings. The moon is completely devoid of water because the force of gravity on the moon is much less than on the Earth. The moon is much smaller. Its surface is about as large as Africa. The lack of a strong gravitational pull has caused any water the moon may have had to leak out into space over the 4.6 billion years that it has been in existence. Of course, since there is no water, there is also no vegetation. So, if you go, bring your lunch. Okay, next paragraph. Next paragraph ka paragraph 3. As in, ဟလာထုံးစံတိုင်းပဲ scan and skim ပြီးလုပ်မယ် there is no air on the moon there is no air on the moon because its gravity is insufficient to retain an atmosphere. Accordingly, travelers to the moon require not only oxygen and water but also protection against cosmic rays that are unfettered by an atmosphere. No atmosphere also means no weather, no wind, no rain, no cloud. Temperatures on the moon are quite extreme, ranging from 110 degrees Celsius to minus 173 degrees Celsius. This occurs because there is no atmosphere to filter the sun ray. When it is shiny and then to blanket in one air. When the sun goes down, okay, there is no air on the moon. လပေါ်မှာလေမရှိဘူး because ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် its gravity သူ့ရဲ့စွမ်းငင်အားထိုဟာရဲ့စွမ်းငင်အားလရဲ့စွမ်းငင်အား isn't sufficient မလုံလောက်ဘူး to retain ထိန်းသိမ်းထားဖို့ရန် an atmosphere လေထုတစ်ခုကိုထိန်းသိမ်းထားဖို့ရန်သူ့ရဲ့စွမ်းငင်အားကမလုံလောက်ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ there is no air on the moon လပေါ်မှာလေမရှိဘူး accordingly ဒါကြောင့်မို့လို့ travelers to the moon ဟာလား travelers to the moon လစီကိုသွားမဲ့ခီးသွားတွေက require လိုအပ်တယ် not only oxygen and water oxygen နဲ့ရေတာလျင်မဟုတ်ဘဲနဲ့ but also protection against cosmic ray cosmic ray တွေကို against လုပ်ဖို့ဟလားကာကွယ်ပေးဖို့အတွက် protection လည်းလိုအပ်ပါတယ် that are unfiltered cosmic ray တွေက unfiltered စစ်ယူခြင်းမခံထားရပါဘူး filter စစ်ယူတာ by an atmosphere လေထုတစ်ခုအပြင်စစ်ယူခြင်းမခံထားရတဲ့ cosmic ray တွေကိုဟလားဆန့်ကျင်ပြီးတော့ကာကွယ်ဖို့ရန်အတွက်အကာအကွယ်ရောအောက်ဆီဂျင်နဲ့ရေတာမကပဲနဲ့အဲ့ဒီကာကွယ်ရောလိုအပ်ပါတယ်တဲ့ no atmosphere also means လေထုမရှိဘူးဆိုတာကဘာကိုလဲပဲဆိုလိုတာလဲဆိုရင် no weather ရာသီဥတုလည်းမရှိဘူး no wind လေလည်းမရှိဘူး no rain မိုးလည်းမရွာဘူး no cloud တိမ်လည်းမရှိပါဘူးတဲ့ okay temperature on the moon လပေါ်မှာရှိတဲ့အပူချိန်တွေက aqua extreme အလုံးကိုပြင်းထန်တယ် quite လုံးဝ extreme ပြင်းထန်တယ် ranging from 110 degrees Celsius ringy from ဆက်ဆက်နေတယ်ဘယ်ကနေဘယ်လိုမျိုးအလား ringy ဖြစ်နေလဲဆိုရင်110 degrees Celsius to minus
173 degrees Celsius ဂျာရဲမှာရှိတယ် this occur ဒီလိုမျိုးဖြစ်ပွားနေတာ because ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် there is no atmosphere လေထုမရှိလို့ to filter စုပ်ယူပေးရန်စစ်ယူပေးရန် the sun rays when it is shining တောက်ပနေတဲ့အခါနေသားနေတဲ့အခါနေရဲ့ rays တွေကိုနေရဲ့ရောင်ခြည်တန်းတွေကို filter လုပ်ဖို့ atmosphere မရှိလို့ and then to blanket in one air when the sun goes down နေဝင်သွားတဲ့အခါမှာနေကျသွားတဲ့အခါမှာဟလားနေတို့ကဘာအနေနဲ့ပြောရင်တော့နေဝင်သွားတဲ့အခါမှာနေမရှိတော့တဲ့အခါမှာ then to blanket လွှမ်းခြုံပေးဖို့ရန်အတွက် in one air ငွေထွေးတဲ့လေမရှိသောကြောင့်မို့လို့ this occur ဒါမျိုးဖြစ်ပွားနေပါတယ် okay ဒါကျတော့ paragraph 4 paragraph 4ကတော့မပြီး paragraph 4ကတစ်ဝက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပြန်ဖတ်ကြည့်မယ် there is no air on the moon because its gravity is insufficient to retain an atmosphere accordingly travelers to the moon require not only oxygen and water but also protection against cosmic rays that are infiltrated by an atmosphere no atmosphere also means no weather, no wind, no rain, no cloud. Temperature on the moon are quite extreme, ranging from 110 degrees Celsius to minus 173 degrees Celsius. This occurs because there is no atmosphere to filter the sun rays when it is shining and then to blanket in one air when the sun goes down. Okay. Next paragraph 4 ပါပဲเนาะ Okay these extreme on temperature are particularly tricky during solar eclipse when the earth passes slightly between the sun and the moon temporarily blotting out the sunlight At such time, the temperature on the moon dipped very rapidly and then rises immediately. As the sun emerged from the arc shadow, the change in temperature may be as much as 200 degrees Celsius in 1 hour. Okay, this extreme on temperature ဒီပြင်းထန်လွန်းတဲ့အပူချိန်ဟာare particularly ပုံမှန်အားဖြင့် tricky ရိုက်ခတ်တယ် during a solar eclipse နေကျက်ချိန်တစ်ခုအတွင်းမှာဒီပြင်းထန်တဲ့အပူချိန်တွေကပုံမှန်အားဖြင့်ရိုက်ခတ်တယ်နေကျက်ချိန်ဆိုတာ when the earth passes slightly between the sun and the moon when အချိန်ခိုက်တန်လေးမှာ the earth passes slightly ကဘာကတိုက်ရိုက်ဖြတ်တယ် between the sun and the moon နေနဲ့လကြားမှာကဘာကတိုက်ရိုက်ဖြတ်သွားတဲ့အချိန် temporarily ယာယီအားဖြင့် bloody out ကွယ်သွားတဲ့ the sunlight နေ့ရဲ့အလင်းရောင်ကွယ်သွားတဲ့အချိန် at such time ဒီလိုအချိန်မှာ the temperature on the moon လပေါ်မှာရှိတဲ့အပူချိန်ဟာ did ကျဆင်းနေ very rapidly လျင်မြန်စွာကျဆင်းနေand then rises ပြီးတော့ပြန်တက်တယ် immediately ချစ်ချင်မဲ့ as the sun emerged from the arc shadow လရဲ့ကဘာရဲ့အရှိတ်ကနေလကဟလားပြန်ထွက်သွားတဲ့အခါမှာ as the sun emerged from the arc shadow ကဘာရဲ့အရိပ်ကနေနေကပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာတဲ့အခါမှာ then rises immediately လျင်မြန်စွာပဲပြန်တက်တယ် the change in temperatureအပူချိန်ပြောင်းလဲမှုက maybe ဖြစ်နိုင်တာ as much as 200 degree Celsius in 1 hour တစ်နာရီအတွင်းမှာ200 degree Celsius တိဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့ Okay ဒါဆိုရင်အဲ့လေးပြန်ဖတ်ရအောင် This extreme of temperature are particularly tricky during a solar eclipse when the earth passes slightly between the sun and the moon, temporarily blotting out the sunlight. At such time, the temperature on the moon dipped very rapidly
and then rises immediately as the sun emerges from the earth's shadow. The change in temperature may be as much as 200 degrees Celsius in 1 hour. Okay, next page. These sudden changes can cause rock to shatter due to the alternate expanding and contracting. Thus, if you visit the moon, deciding what to wear could be a problem. There is no twilight or dawn on the moon like the earth. The moon does not shine by its own light. It reflects the light of sun. The light of sun, no sun, the light of the sun. Okay, unlike the earth, however, there is no atmosphere to diffuse the light as day become night and night turns into day. Changes from light to dark and dark to light occur suddenly. These sudden changes ဒီရုတ်တရက်ပြောင်းလဲမှုတွေက can cause ဖြစ်ပွားစေတယ် rock ကြောက်တောင်ကြောက်ခဲတွေကိုပေါ့နော် to shatter ကြေမွသွားစေတယ် due to the alternate အရာ alternate တလဲစီဖြစ်နေတာ expanding ဟလား ပြန့်တယ် and contracting ကျုံရင်းပြန့်ခြင်းတလဲစီဖြစ်ပွားမှုအရာတလဲစီဖြစ်နေတာအကြောင်းမို့လို့ကြောက်တွေက shatter ဖြစ်သွားတယ် ကွဲကြေးသွားတယ် Thus ဒါကြောင့်မို့ if you visit the moon လောက်ကိုလဲသွားမယ်ဆိုရင်တော့ deciding ဆုံးဖြတ်ပါ what to wear ဘာဝတ်ရမလဲဆိုတာဆုံးဖြတ်ခြင်းဟာ could be a problem ပြဿနာတစ်ရပ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ် There is no twilight or dawn စီးစာချိန်လည်းမရှိဘူးအာရုံတက်ချိန်လည်းမရှိဘူးတဲ့ On the moon လပေါ်မှာစီးစာအာရုံရှိပါဘူး Like the earth ကမ္ဘာမြေကြီးလိုမျိုး the moon does not shine လကမတောက်ပါဘူး by its own light သူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်အလင်းရောင်နဲ့လကမတောက်ပါဘူး It reflects သူဟာအလင်းပြန်တဲ့ the light of the sun နေ့ရဲ့အလင်းရောင်ကိုပဲရောင်ပြန်ဟပ်ပြီးတော့ရောင်ပြန်ဟပ်တယ် Unlike the earth however ဒါပေမဲ့လည်း unlike the earth ကမ္ဘာနဲ့မတူတာကတော့ there is no atmosphere to diffuse the light then there is no atmosphere လေထုမရှိပါဘူး to diffuse the light ထုတ်လွှင့်ပေးရန်အလင်းကိုထုတ်လွှင့်ပေးရန်လေထုမရှိပါဘူး as day become night and night turn into day as day become night နေ့ကနေညဖြစ်ပေါ်ရန် and night turn into day ညမှာနေပြောင်းလဲသွားဖို့ရန်အလင်းကိုထုတ်လွှင့်ပေးဖို့ရန်သူမှာလေထုမရှိဘူး changes from light to dark and dark to light occur suddenly changes ပြောင်းလဲမှုတွေဘယ်လိုပြောင်းလဲမှုတွေလဲဆိုရင် from light to dark လင်းကနေမှောင်သွားတယ် dark to light မှောင်ကနေလင်းသွားတယ်ဆိုတာတွေပဲ occur ဖြစ်ပွားတယ် suddenly ရုတ်တရက်ဖြစ်ပွားပါတယ် Okay, as in the paragraph ပြန်ဖတ်ကြည့်အောင် These sudden changes can cause rock to shatter due to the alternate expanding and contracting. Thus, if you visit the moon, deciding what to wear could be a problem. There is no twilight or dawn on the moon. Like the earth, the moon does not shine by its own light. It reflects the light of the sun. Unlike the earth, however, there is no atmosphere to diffuse the light as day become night and night turn into day. Changes from light and dark to light occur suddenly. Okay, next page. The lunar sky is black. Now, the moon go the lunar sky လို့လည်းသုံးတယ် The lunar sky is black. လပေါ်ကကောင်းကင်ကမှောင်မဲနေတယ်သူ့ရဲ့အကြောင်းတရားကိုပြောထားတယ် Blue sky on the earth ကမ္ဘာမြေကြီးပေါ်မှာရှိတဲ့ကောင်းကင်ပြားကြီးဆိုတာကတဲ့ is produced ထုတ်လုပ်ခြင်းခံထားရတာ by the scattering ဆိုပြန့်ကျဲနေတာ of blue light အပြာရောင်အလင်းတန်းလေးတွေပြန့်ကျဲထားတယ် in the spectrum ရောင်စဉ်တန်းထဲမှာ by particle of air
လေမုံလေးတွေရဲ့ရောင်စင်နဲ့မှာအပြာရောင်အလင်းနဲ့တွေဖြန့်ကျဲထားခြင်းအပြင်ကဘာပေါ်ကကောင်းကင်ပြားကြီးကထုတ်လုပ်ထားခြင်းခံရတာလမှာတော့ no air ဒါကြောင့်မို့လို့ no ဟလား particle of air and no spectrum အားကြောင့်မို့ပါမရှိဘူးလေဆိုရင် the lunar sky is black all the moon stars are visible in the daytime ဒါပေမဲ့လည်းဘာမြင်နိုင်သေးလဲဆိုရင် on the moon လပေါ်မှာ star are visible Jerry ကိုမြင်နိုင်တယ် in the daytime နေ့အချိန်မှာတော့ Jerry ကိုမြင်နိုင်တယ် but ဒါပေမဲ့ you would have to shield ကာကွယ်ဖို့ရန်အတွက်မင်းလိုအပ်လိမ့်မယ် your eyes မင်းရဲ့မျက်လုံးတွေကို from the infrared sunlight to view them ဒါတွေကိုကြည့်ဖို့ဆိုရင်တော့ infrared sunlight စစ်တော့မှုမရှိထားတဲ့နေ့ရဲ့အလင်းတန်းတွေကနေပြီးတော့မင်းမျက်လုံးတွေကိုကာကွယ်ဖို့ရန်အတွက်အကာအကွယ်တော့လိုလိမ့်မယ် there is no sound on the moon sound travel on weight of a molecule since there is no air there is nothing to transmit sound leave your transistor home also the moon is not a magnet the way the earth is you can leave your compacts home too the lunar sky is black blue sky on the earth is produced by the scattering of blue light in the spectrum by particles of air on the moon stars are visible in the daytime but you would have to shield your eyes from the infrared sunlight to view them there is no sound on the moon လပေါ်မှာအသံမရှိဘူး sound travel on weight of a molecule sound travel အသံဟာ travel ဖြတ်သန်းသွားတယ် on weight of a molecule လေ molecule line လေးပေါ်မှာ weight ပေါ်မှာဖြတ်သန်းသွားတယ် six there is no air six တော့ကြောင့် there is no air လေမရှိတော့ကြောင့် there is nothing to transmit sound there is nothing အဲ့မှာဘာမှမရှိဘူး to transmit sound အသံကိုထုတ်လွှင့်ဖို့ရန်လည်းဘာမှမရှိဘူး leave your transistor at home leave ထားခဲ့ပါ your transistor မင်းရဲ့အသံလွှင့်စက်ကိုအိမ်မှာထားခဲ့ပါ also the moon is not a magnet the way the earth is လဟာဆိုလို့ရှိရင်ကမ္ဘာမြေကြီးပေါ်မှာလို့လဲတန်လိုက်လဲမရှိဘူးတန်လိုက်လည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဆို you can leave your compact home too မင်းရဲ့တန်လိုက်အိမ်ညာကိုလည်းအိမ်မှာထားခဲ့နိုင်ပါတယ် okay အဲ့ဆိုရင်ဒီပိုက်ကလေးပြန်ဖတ်မယ် the lunar sky is black blue sky on the earth is produced by the scattering of blue light in the spectrum by particles of air on the moon stars are visible in the daytime but you have to shield your eyes from the infrared sunlight to view them there is no sound on the moon sound travel on waves of a molecule since there is no air there is nothing to transmit sound leave your transistor home also the moon is not a magnet the way the earth is you can leave your compass home too လာလိုမျိုးတန်လိုက်မြေမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းမင်းရဲ့ compass ကိုအိမ်မှာထားခဲ့လို့လည်းရပါတယ်တဲ့အဲဆိုရင် paragraph 8 to paragraph 9ဆက်ကြရအောင် okay next paragraph the moon is a satellite of the earth revolving around the earth once every 29.5 days the moon itself rotates but it does so very slowly therefore the same side of the moon is always visible to us to get to the moon you would have to travel 240,000 miles a distance that is about the same as cycling the earth at the equator 10 times it is clear that if you were making a trip to the moon you should need to pack more than a toothbrush and a chain of anyway its advanced condition would make it very difficult for a visitor from the earth the moon is a satellite of the earth လဟာကမ္ဘာရဲ့အရန်ကြိုတစ်လုံးဖြစ်တယ် revolving လက်ပတ်နေတယ် around the earth ကမ္ဘာကိုလက်ပတ်နေတယ် once တစ်ကြိမ်လက်ပတ်နေတယ် every 29.5 day 29ရက်ခွဲမှာတစ်ခါလက်ပတ်နေတယ်ကမ္ဘာရဲ့အရန်ကြိုတစ်လုံးဖြစ်တယ် the moon itself rotates သူဟာသူလည်းလှည့်ပတ်နေတယ် the moon itself
လာဟာထိုဟာကိုယ်တိုင်လည်းလက်ပတ်နေပါတယ် but it acts so very slowly ဒါပေမဲ့လက်ပတ်နေတာ so very slowly အရန်နှေးကွေးတယ် therefore the same side of the moon is always visible to us ဒါကြောင့်မို့လို့ငါတို့အမြဲမြင်နေရတာကတူညီတဲ့လရဲ့တူညီတဲ့အပိုင်းကိုပဲအမြဲမြင်နေရတယ် to get to the moon လောက်ကိုသွားဖို့ဆိုရင်တော့ you would have to travel 240,000 miles you have to travel ငါတို့သွားရမယ် မိုင်ပေါင်း2,400,000 a distance that is about အဲ့ဒီအကွာအဝေးကဘာနဲ့ဘာခန့်လောက်နဲ့သွားညီတယ်ဆိုရင် that is about the same as cycling the act at the equator 10 times equator စီကနေပြီးတော့ကမ္ဘာကြီးကိုဟလာ cycling လုပ်မယ်လက်ပတ်မယ်ဘယ်နှချိန်လက်ပတ်မလဲဆိုတော့10ချိန်လက်ပတ်တာနဲ့အကွာအဝေးညီပါတယ်တဲ့ it is clear that ဒါတော့ရှင်းပါတယ် if you were making a trip to the moon လောက်ခီးသွားမယ်ခီးတခုသွားမယ်ဆိုရင်တော့ you should need to pack more than a toothbrush and a chain of underwear ပါလေတပုတ်တန်တစ်ချောင်းနဲ့လဲစရာ underwear တစ်စုံထက်ပို့ပြီးတော့ pack ထုတ်ဖို့ရန်မင်းလိုလိမ့်မယ်ဆိုတာကိုတော့ရှင်းပါတယ် it are bugs ထိုဟာရဲ့ are bugs စန့်ကျင်ဘက် condition အခြေအနေတွေတို့ကဘာမြေကြီးနဲ့သူ့ရဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့ adverse condition တွေက would make it ထိုဟာကိုပြုလုပ်လိမ့်မယ်တဲ့ဖြစ်စေလိမ့်မယ် very difficult အရန်ကိုခက်ခဲစေလိမ့်မယ် for a visitor ဘာအတွက်လဲခရီးတဲ့အတွက် from the earth ကဘာမြေကြီးပေါ်ခရီးတဲ့အတွက်ထိုဟာရဲ့ adverse condition တွေကခက်ခဲတာတွေကိုဖြစ်စေပါလိမ့်မယ် okay အဲ့ဆိုရင်ပြန်ကြည့်အောင် the moon is a satellite of the earth revolving around the earth once every 29.5 days. The moon itself rotates, but it acts so very slowly. Therefore, the same side of the moon is always visible to us. To get to the moon, you will have to travel 240,000 miles, a distance that is about the same as cycling the Earth at the equator 10 times. It is clear that if you were making a trip to the moon, you should need to pack more than a toothbrush and a chain of underwear. It adverse condition would make it very difficult for a visitor from the Earth. Okay? အဲ့ဆိုရင် Unit 3 the moon ပြီးပါပြီ။အားချက်ရဲ့ဒီရှင်းလင်းပို့ချထားတဲ့ဗီဒီယိုကလစ်ကလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။မေးစရာရှိတဲ့မေးခွန်းတွေကို comment မှာပဲဖြစ်စေချက်ပေါက်ကပဲလာပြီးဖြစ်စေအားမနာတဲ့မေးလို့ရပါတယ်။ Okay အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်မနေ့ပြန်ပေါ့နော်မနေ့ပြန်မှာ unit 4အတွက်ဗီဒီယိုကလစ်လေးလုပ်ပြီးတော့ဒီကြားပို့ချပေးပါမယ်။ဒီကြားထဲမှာလိုအပ်တဲ့ grammatical usage တွေ vocab တွေကိုမသိတာလေးတွေရှိရင်လည်းမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။